Yes, so yes, good morning, Lagos. Good morning, Nigeria. I dey smile well because we don enter new month of plenty, plenty, plenty blessing, plenty football, and also plenty, plenty entertainment wey go burst una brain in a very, very good way. Today na the second day of September 2020. Some go call am the Imba month. I dey welcome una to this month of vibe. Month of vibe. Na Football Republic for Wazobia Max TV. My name na Onokala Onyebuchi. But as e be, you call me wetin? The Laba Laba Master. I go tell una say na very good time to dey alive right now. All I see na green, and the football stories na about green, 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 green. Green is a go, green is money, green for green card. If you get wetin I mean. My name na Tracy Chappelle, the one I dey call so, aka Swan, the Queen of Sports. Buchi, I feel good. Happy new moon to you. I say you dey like that kind of thing. See how you look, you be like say you wan change am. No, like that leaf wey dey go say, one person go go person house. I want see a flower in your hand. I want to pluck it. I want to pluck it. I want pluck it. E be like the flower, e be like vegetable leaf. See my face. Na forever living leaf now. No wahala, sha, but happy new month to you. Hope say your month go go well. E go go well now. E go go well. Interesting. Oh yeah, now make we enter the gist. Make we enter the gist. I'm gonna start with this one. The first one. I start for Nigeria first before we start go. But remember, today we go fit communicate with you wey dey for house. You go fit call us towards the end of the show to contribute on top the matter wey we go discuss for the show this month. So relax, carry your phone, hold am for your hand. Hold am. We go soon call the number because time no use time. Then we'll start with Awaziem, my guy. My guy, right there. Awaziem right now officially don return to the club wey get am, FC Porto. Don return there and start to dey train with them. We hear say the coach no too gbadun am because he don go plenty loan. Last season, he go loan for Leganes, but right now, he don return for pre-season. The thing wey I get be say, Awaziem reject loan move to Turkey Trabzonspor because of one or two things. But right now, he dey hope say he go fit play for that team wey they call FC Porto. But don't forget also FC Porto too. Na big team, big team for Portugal. Maybe one day they fight for a number. We dey wait to see wetin go happen for this one. And a risky move na im be say Awaziem take, if you ask me, because right now, all the defenders, anybody wey dey for inside our national team, they don dey tie wrapper, dey get their loins, as Bible people like dey talk, to make sure say they get active time to play ball. And for am to go back to Portugal, like say go back to Trabzonspor, e get where be say for fit take play for there, for fit work, like Oyenkuru, e for fit show himself, e for fit do things for Turkey. Only problem na say maybe he no go get salary on time, that kind of thing, the way that they normally dey do. But going back to Portugal, anyway, I go just talk only one thing. Porto, they still get small options to still play for Europa. They still get big boys like Benfica and, of course, Sporting Lisbon, wey be say they dey tear all the shirt now for inside Portugal. I hope say they go use am, but na very risky move, and I'm not sure say e go pay off for am, but we wish am best of luck. One dey go Portugal, the other one dey go hospital. Ogeneme biko. Give us something wey dey go hospital. Hospital matter o. Na the boy wey be say dey play for inside South Africa. E dey wear our number 1 jersey for inside our national team a lot of times. The one that they call Daniel Akpeyi. As it stands, they don rule am out for the two remaining games for the season after the guy go fall yakata with head concussion on Sunday, wey be say go jam gbada gbada against all those Bidvest players for inside this thing, for inside South Africa. Problem is all those Bidvest boys, they get plenty Afrikaner people wey be say they chop two cow leg for morning for breakfast alone. So even the akpu wey Akpeyi chop, e no punctuous for am. And as it stands right there, they don tell us say he no go play at all, at all. And the 34-year-old, they don dey get medical attention as e dey, based on the thing. And then na the official site for inside Kaizer Chiefs official Twitter, na come say as e dey so, with 25 appearance wey the guy man don make for inside the club this season, unfortunately, season don come to an end. Their matches are remain two for the South African League. And now as they would wish am, sorry, Akpeyi would wish am luck. 34 years. When e come to the Super Eagles, people don't know when they yab am, they insult am 247. But right now, when you start get small wound, you go start pity and wish am well. Quick recovery and call am concussion. Not say na fever rule. If person get concussion, you need to rest well because na head, na head. Anything wey dey the head, make e no go too spoil. Na Mourinho cause am na. Like say no be Mourinho now, na for no dey fit dey stop all this thing. Because na Mourinho, na Mourinho, na Mourinho. No, no, no. I dey work for FIFA. Na just dey talk na. Una no dey underrate Mourinho because most people no know say na Mourinho na im make people come stop to dey play ball. They come take say stop the game because na 43rd minute o. Just gist us small, sharp sharp. Wetin Mourinho do? Like 7 years ago for Chelsea game, Mourinho first tenure wey be say Ivan Canero na still e correct person. Okay. Na im be say Petr Cech, e come land gbaza for one of all those palace team, I think na Stoke. As e land gbam, e come stand up, e come dey see things funny. Na Mourinho say no, say dem must carry the guy comot for here with ambulance. Dem stop the match almost 10 minutes. The guy dey tear shirt. Dem come say why? E say e no go gree. Say because anything fit happen. So when be say dem come carry the thing, wan come take go sue the guy now, say make dem give am this thing, yellow card and red card, make dem fine am. Na im be say the medical people come say no, dem support the guy. So dem come make the rule come dey now, say anytime football dey play and person knackered, you must carry the person, you must stop first. You must look e eye like this, and dem must stop the thing, must carry the person comot. You dey use side the face, but na good news now. Na good news now. Na good news, because But dem no wan give am accolades. Okay, I just make dem know. Okay, give in 2020. Give Mourinho accolades. Give Mourinho accolades. Anytime you see any player wey get head wound and dem carry am comot for inside field, Mourinho cause am. Jose Mourinho, take your accolades. Thank you, thank you, thank you. Talking about accolades, mo give September plenty, plenty accolades because September na when football go return main main. Talking about leagues for everywhere and some ogbonge games between some country. Na September this month, na e go take start. Mo do the rundown for una. Tomorrow, 7th of September, we go see Germany go play against Spain. That one na the Europe League. Germany go play against Spain. That na very, very big match. For 8, Netherlands go play against Italy. Chapalo coco. Why that thing dey sweet you? That one na mad, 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 mad game. Italy go flog Netherlands, sha. France go play against Croatia for the 11th. That one na another crazy, crazy, crazy game. But also, Premier League go officially start, in case you no know. Premier League go start from the 12th of September. That one too also mad. La Liga also go start from the 12th of September. All these, wey we dey talk, dey put am, put am, put am, put am, put am. Serie A go return from the 19th of September too. That one go too crazy. Big game over the Premier League. Go see Chelsea play against Liverpool from the 20th of September. And Super Cup, person wey win Champions League and Europa League go play from the 24th of September. The last big one of September go see Liverpool play against Arsenal from the 28th of September. So, guy, Oku swore plenty fire for this September. Fire plenty o. The thing I no like, you see this FIFA, I mean EPL, dem no dey nice at all. And as it stands right there, I go tell una this: Liverpool, Arsenal, three times in 7 weeks. Una kill dem. Na who dem offend? Because see, now Klopp, Klopp, e dey underrate Arteta before. Yes. But now, as you see this one so, you wan bet me? Between now and Friday, dem go get that Thiago Alcantara. Because if dem, Liverpool go get am. They need to get to win Arsenal. Dem be the only hope wey dem get now. Because if dem no get that guy, it's not on Lagos. Everywhere go scatter. Their middle don open. Head down, say everywhere don find out now. Know say the guy na carpenter. And the day no carry hammer come work. Wahala wa. So as I dey so, I just dey laugh because Arteta see that thing as dem release am. Arteta begin dey be like, this 2020 is a good year. But you know what? You go fit call us and tell us what you think about this rundown for this September wahala. Gbege, fire, Oku, when time go reach towards the end of the show. So, talking about September for Germany, good news, fans go see return back to stadium for Germany. Oh yes, I no understand that part, especially when be say you dey see players wey be say just dey get corona up and down. But I sure say we go visit that one because as e dey so, another set of people wey be say burst my brain. RB Leipzig, dem dey allow 8,500 fans into stadium when dem resume. And the question wey I dey ask, Buchi, e dey burst my skiroros because I no understand. All the players wey be say go for common holiday, 2 weeks ago, dem dey play ball, dem come back. Dem no, if you call five, two, dem don get corona. Even inside this Nigeria, get exclusive o, but I no go fit open am finish. We get players wey be say get corona for inside this Naija wey we dey. And then you wan go carry 8,500. Is it that na the curfew wey dem dey give us for 10 o'clock, na im the corona go go sleep? So maybe na for night dem go go play the match. I don die. Wey be say we come take see the corona for morning. So by any time for 10, RB Leipzig go play match. Corona no go dey around. Fans go come back. How you take see am? We dey wait to see, but dem talk say Leipzig, their community there, the other community there don agree say dem go start the match right there. Talking about match, 8,000 fans, few fans, but those fans na fans wey be say don dey, dem pay, dem dey call am season ticket holder for RB Leipzig. And dem go make sure say dem take all the medical requirements wey be say dey for this matter to fans come back. I like am small, because fans need to come back and play football. Because without, Buchi, na you go go. Without fans, Buchi, you go go. Why they ask me? No, na you say I like am na. I like am. You dey support am. If I normal, I wear my face mask. You wear face mask. Everything. I go go. You go go. Yes, I go go. Hey, Kato. Talking about going to somewhere, one man don go. When he go, he come test positive for coronavirus. His name na Adama. Adama Traore. That man wey go Spain. Dem invite am for the Spanish national team. He go there, and dem come run test for am, and the result come outside positive. I would hear say Spain go wait for one more week to test am again. If e come out negative again, he go play for their match. So he don go, he don see coronavirus. But you may not be like, Mona don say I be bad person o. But think am, the way this guy life be, be like say village people sabi dey pursue am well well. Like dey catch am well well. You wan bet say, I know say na serious matter. By next week when dem go test for this corona, you find out say the corona e still dey o. Then by Friday, dem just make we stroll pass, dem come say, ah, it's a false result. When the only time the guy don manage to get call up for Spain, e don dey hustle, dey hustle, dey hustle. E don dey twerk for Spain since. Spain no gree gree. Then finally, dem come say, okay, ah, e be like say we need somebody like you, we need bulldozer. Dem come collect am. And then suddenly, na only time when the guy for fit take blow, e no fit blow. That guy, he need to come one place for inside Igweben. Make we wash your head with coconut water. He need am. Talking about coming, coming, coming. This one man be come Arsenal yesterday, and Arsenal, via Facebook. Arsenal don sign one confirmed defender. Oh boy, dem get this thing wey be say, in case una no dey follow clubs for social media, e go good for this season, make una follow clubs, because the way dem take do the unveiling, e burst our brain. Dem go Facebook Live. Dem do interaction of players, David Luiz, Willian, dem do Brazilian connection. Dem come put, dem come tell us say a special person. Dem put question mark. The thing come make ping, ping, ping. Dem come dey tell the fans say, guess it right. Just like when we go open phone line, now una fit dey communicate with us. Exactly. Guess it right. Before we know, na so this boy appear like Willy Willy. Ma, the boy dem dey call, ma pronounce him well well. Ma look am, ma no disgrace myself. Gabriel Magalhaes. Na Magalhaes or Magalhaes? Magalhaes. Magalhaes. Yes. Magalhaes. Oh, and the boy fresh o. Because even for Facebook camera, the boy, e just be like butter. Arsenal sign this Brazilian defender from Lille for 26 million kpogri. That na the equivalent of 221, I mean, na 21.14 million. But can we translate it to naira? That's your problem. E go spoil our GDP. Only that boy don help Nigeria for 1 year with his salary. As e dey so, the 22-year-old na left-footed centre back. Very rare thing to get. E don make 34 appearances for all competition for Lille last season when dem finish fourth for inside Ligue 1. And as it stands, the guy man don join them on a long-term contract. I like this part because dem say na Arteta na him be one of the reasons why be say the boy sef e come, and the Willian factor na him make am still come, and the Luiz factor na him make am come. Dem say na Brazilian connection. Buchi, all is well with Arsenal. A good one for Arsenal, dem sign that boy from Lille. Remember, 22 years old, pass everything. The reason why Arsenal no really snap picture and the rest na because say him dey mandatory quarantine when he enter for UK. Na their must rule say if you travel come, you go stay 14 days before you go fit waka up and down. But Arsenal don sign, na the most important thing. Talking about another player wey Arsenal go sign, and na from Madrid. Ceballos. He dey come back Arsenal. According to the, but we hear say Arsenal go fit confirm the deal today, today. But na just loan, like him come last year. No buyback, no buyout. If he finish him loan, he go carry him gbangbaru go back to Real Madrid. Dani Ceballos, you know am well, Arsenal fans. He play for Arsenal well, especially for that FA Cup final against Chelsea. When he play, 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 like say if he play wey shift, you say he dey friend Shakira younger sister. The guy, who tell you? Who tell you? No dey give false rumor. No be rumor. All of us na dey watch the match na. Wey be say Ceballos dey play na. He shake him waist, he shake him waist. Come be like say na PK brother-in-law. I don't understand. He shake him waist na. He shake the waist. Come be like say na if don lie. He shake the waist. Come be like say dey friend sef. But as e dey so, I think say Arsenal dey do some amazing deals. Deals wey be say start from last season. I think na very few players na be say don give them Yahoo boy arrangement based on say Pepe, e never really work well. Na him be the only one among all their deals so far wey we say e never really work well, in my opinion. But dem dey offload the parts wey dem need and dem dey go for the key players wey dem need. Always had a centre back problem, dem don dey secure am. And to get players wey be say dem dey lucky like Ceballos, e no get the kind quality wey Zidane need, but e still get quality enough to still help Arsenal as e dey. And the guy injury spoil e run so, but e still show working too. So na very good deal wey be say Arsenal dey make. Dem still dey extend the reason why be say many of us dey believe say people suppose dey study teams like Arsenal and the scouts wey dem get. Although I no go praise their scouts too much for many of the yeye buy dem dey buy, but the way dem take dey go about managing their funds to take get some kind one or two, you go recommend them because dem better pass Barcelona's scouts, if you ask me. But make I move from there. Make I tell una about somebody wey be say don comot for Barcelona and e don go him wife hometown. This guy must get better mother-in-law and father-in-law because he say he wan go back. Ah, wetin be that their song? Sevilla, Sevilla. He don go back already. He don go back already. Going back to my roots. Now the Croatian wey be say show Nigeria wahala for the World Cup for Russia. The one dey call Ivan Rakitic. For a guy wey be say dem buy for over 20 million kpogri, less than 7 years ago. Dem dey sell am as fast as now. Barcelona don sell the guy for 1.5 million. 1.5 million, my brother. Dem carry am go give Sevilla back. He say he no mind. Say because him wife dey there. Take pay cut. He take pay cut. He say he no mind to discharge comot for Barcelona because he say for there, he say the pot wey dey there, say e dey smell like beans wey be say don sour for 7 days. Dem still dey warm am say make people chop. And he say he rather go to where be say the air still fresh, collect small money and take enjoy family and play ball. Is that a sign? No, no, no. See, I be me. See me so as I big, I be family man. Where my family dey, I go one day. So if Rakitic no care, he take pay cut. Na happiness him dey follow. No, no, no. 20 plus million. Money, money, every year now. Money is not everything. Money can be something. This man don chop money. You 1 million now, you go talk. Stone me first. Make I stone you now. Make I stone you. Where you dey? Stone me first. You no carry 1 million for pocket. Now, talking about our discussion on the show, this one before we come up for the next 5 minutes, we'll talk about Chelsea. We know say Chelsea fans, dem full everywhere. Dem full o. Chelsea fans, up Chelsea. Say na blues for life. Blues for life. Blues for life. Keep the blue flag flying now. Chelsea, Chelsea, Chelsea. To, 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 to. This one now, maybe dem go be Kante for life, because Kante we hear say go fit or no go fit, comot for Chelsea. We get update wey be say concern am. Inter Milan yesterday don come confirm say dem no interested for Kante o. But some journalists dey talk say no, no club go come outside talk say dem want player until when dem get the player. Yeah, na so. But we hear say Inter Milan dey very, very hopeful say dem go fit get Kante about the matter go take be. No forget N'Golo Kante join Leicester City from, join Chelsea from Leicester City, and he don do so well. But see, na 29 years old na him be. Chelsea fans dey complain say, "Why you wan sell am? Kante na our blood." Some dey talk say, "No, no, sell am. He don use style old, but only if Inter Milan bring confirm money." So where you dey for this matter? I like the fact say dem give respect to the kind of work and the kind of player wey be say the World Cup winner Kante be by putting 80 million for him head. 80 million. Anything less will be disrespect. But na 29 years old. It doesn't matter. Defender wey get value dey drop with age now. For some positions, not particularly. Na only when be say na desperate arrangement, say the person no dey perform well. Kante, yes, he injure, he come back from injury, but na one of Chelsea better performance last season. Based on say injury make am no come dey too stable, but even at the average best, he still better, he still start more games than Jorginho, among other people. So I go tell you say na very good buy. If you wan connect with Kante o, abi na Conte wey dey for Inter Milan o, good for am because na person wey be say go fit use well. And the Serie A na place where be say person fit use 5 years for inside the kind position wey e dey. But as it stands right there, I feel like e go be mistake for Chelsea to let a quality player, a World Cup winner, a steady, correct guy like the Ram wey dem dey call, yes, for school na Ram dem dey call am. So the Ram wey dem dey call N'Golo Kante, to let am waka. But if he has to go, big money, ba damuwa. No forget about Ram. Ram mean round about turnaround. Na Ram, Ram. I no fit pronounce am for French. Na him be him nickname. I even write paper about the boy sef. I be say boy dem no dey rate. Na so e take dey blow for everywhere, dey win everything. Come dey collect people girlfriend. You don see babe? I don't know. You know what? We no too get time, abeg. Make we just go. Right now, you go fit call us. The phone lines dey for your TV screen like that. E dey for your TV screen. Just call us. Wan talk about Kante, talk about Kante. Wan talk about any other person. September, bonfire, turn up, fire, fire, oku, oku. Wetin be oku for where you come from? Guy, I no know wetin be oku, but I know pon the reaper, pon the plate. So call us right now. Talk about anything wey you wan talk about. 01277 now, 219, 01277 196, 01277 8196. And make we get maybe one or two confirmed discussion this morning about the information wey we don give una for Football Republic for Wazobia Max TV. But still on top this Kante matter again. Still on top this Kante matter. Yeah. You know, really dissect and dissect the innuendos of the innuendos. He said na innuendos or the innuendos. No, innuendos of the innuendos. Okoloputu makata. Characterization of the equal equipment. I think one of the reasons why we say people dey think am say you're not supposed to rush a person like Kante out now because of the kind players that dem get in for Chelsea. Okay. Chelsea now just dey get the service of Thiago Silva. Wey be say don solve, at least hopefully. GM now. And I know now, but hopefully e don solve some of the defensive problem wey be say Chelsea dey get for back line. Meaning say you fit afford to get a player wey be say no be traditional holding midfielder now. Person wey be say fit get athleticism. That's why people like Loftus-Cheek. Athleticism. I don speak grammar today. It's a new month, please. It's a new month. I feel good. I feel good. At least I'm not saying innuendos of the, and I say innuendos of the innuendos. Get it right. Indos. Of the innuendos. Now, if not like solving the equation of the DJ Indo. Of the innuendos. Hey, God Almighty. Anyway, Lagos, Nigeria, I go tell una say so far so good. Dem dey make amazing buys, and na how the strategy go work, because wetin I dey see right now, na clubs wey be say dem no wan change too many things, like Liverpool, dem dey pick only one, and clubs like Chelsea wey be say wan overhaul everything, overhaulable, and then clubs like Man U wey be say dem codedly dey make some kind signings wey be say dey burst brain, just like the fact like when dem collect Van de Beek, and now we don dey hear say when we don, yeah, dem go announce am probably in a few few hours, and then of course, dem still dey get option to still go for some amazing talent wey be say dey waka dey pass too. So your brain go dey burst, you go dey reason how e be say e go be. And Arsenal get an opportunity sef too to offload somebody wey be say don dey on their neck for a long time. When you hear say Al Nassr, Ahmed Musa club for inside Dubai, abi na United Arab Emirates, dem come offer 20 million to Arsenal. Say dem wan collect am. If una no go play am, make una no use am. But you know wetin I come notice yesterday when I look Arsenal, their training ground, when boys dey train, I come notice say for the first time, for the first time, Lagos, Nigeria, make I just tell una, exclusive, make I talk like you, exclusive. Or make I lick my lip, exclusive. Exclusive. Wetin come happen na say you come see Ozil, you see this new boy, because dem let am come for training. You see wetin be this other pikin again, Willian. And what's this other front man again? What's his face? Yeah, no be the Bie one. Aubameyang. Not Aubameyang. The one dem even buy, Ceballos. All of them trained together. And it was a seamless, as you go dey talk, seamless training. And when I see the small reel, because no be say dem put am out, na just for one of all those coded places we dey watch am. So when I see am, make I no lie, my mind shock because I see some kind ball wey be say e too poor, so e come dey make me dey fear. Okay, make we take this phone call from Oyema from Abuja. Make we hear wetin he wan tell us. Oyema, you dey there? Connect me o. Oyema, good morning. We don connect you. Oyema, you dey connected. Wetin dey sup? Okay. Oyema. Oyema, shoot your shot now. Good morning. I be first time caller. Oyema, check for you. Talk to us, Oyema, time no dey. I be first time caller. We don hear kpoko, kpoko, kpoko. Shoot your shot, my brother. I be first time caller for the program. Oyema, talk o. Talk your talk. Talk, Oyema, talk. Okay, my point be say the September fixtures dey very, very hot o. The September fixtures dey very, very hot. But okay, but the fixtures wey I wan look at na that Bayern Sevilla. Nice. That Super Cup, abi? Yes, that one go tight. I need Sevilla to win that match. Then for Rakitic transfer, that transfer price, e too low. E too dey very low. I support you for that. But na Barcelona wan sell am now. Dem wan pursue am, so any money wey dem bring, dem go scholar sef. But it's a good move for him anyway because e better make e comot. Okay. Okay, thank you so much, Oyema, from Abuja. We appreciate you. From Lagos to Kano to Port Harcourt, we dey everywhere. A shout out to you, Oyema, wey you start call us from Abuja. But you make one point talking about Rakitic, the money too small. But na Barcelona dey pursue am. Here's the thing. When some people ready to run away for money wey be say even a Fleetwood Town baller no go collect sef, even Nigerian footballer wey know himself, Osimhen no go collect 1 million. Onyekuru no go collect 1 million. But Rakitic collect that kind money. And this na person wey be say dey get first team for inside e country shirt. E dey finish work. E don win everything winnable for inside football, apart from World Cup. So as e dey so, I feel like say really problem really dey for inside that Barcelona, because then you come look the fact say Suarez dey likely to base comot go Juventus, although on a higher price than this our brother Rakitic. And your brain go really dey burst. Dey say wetin dey sup. No forget say na Rakitic na hold the fort wey be say the Iniesta and Xavi dem don discharge comot for inside Barca. Na him hold the fort for midfield. So I go tell una say wahala dey for inside Barca, and the guy just wan run comot make he hide himself. Okay, we get person on the line again. Abeg, who dey there? Abeg, talk to us this morning. Football Republic of Wazobia, Max TV. Good morning. Hello, good morning. My name is Jeremiah. Jeremiah, abeg, talk to us. I dey call from Lekki. Shala Lekki, Lekki, Shala Lagos. Shala Lagos Island. Lagos Island, Islanders, the Islanders. Yeah, talk to us. Okay, my belle dey sweet me right now. Why? As I don see better signing for which Chelsea dey do. Nice. And as I dey so now like this now, I no go fit wait make September start. No, still dey see wetin these new boys for Chelsea go wan do. And for me personally, I wan make Chelsea dey flog Man U big time again because wetin dem do us last season, omo, I no go like am when e happen again. And aside from that, other guys, other boys wey don dey come Premier League so like this now, e go mean say Premier League go make sense for us this season. E go hot o. Season. I dey tell you true, e go hot. For Manchester City, Liverpool, and Man U sef. You no go call Arsenal? Even Everton don get James Rodriguez. Oh, Jeremiah no call Arsenal. Who rate Arsenal? Arsenal sef, I know, Arsenal sef dey now. We dey expect the boys to do some better things this season when it comes to. Thank you so much, Jeremiah, calling us from Lagos. And I will get another call again, Bayo, from Lagos. So, yeah, talk to us. We dey here. Good morning, welcome, Ayo. Hello, Ayo, we dey hear you. Ayo, how far now? Ayo, we dey. Ayo Bami or Ayo Balogun? Or Ayo Dele? Or Ayo. Ayo Wizkid. Ayo Wizkid. If it be Wizkid, though. If it be Wizkid, though. If it be Wizkid. Ayo, no vex. Abeg try call us back. We used to lose that call. Maybe na because say be Wizkid. You wan come whiz. Wan whiz us away. Our line. Nah, yeah, do well, yeah, do well. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone right there. Because of time, we don't know how we fit collect more call, but we got to come up small. We don try this movie. We don over try, man. I dey look forward to September, like we talk. Put your ear down for Wazobia Max TV and, of course, the Football Republicans for inside Wazobia for radio. And all the latest, we go dey sama dey give una because we don craze o. We don craze. Na you, na only you craze o. We don craze. You know wetin? Now we go still dey pick up calls on Friday again. We go pick up more calls. So store our number for your phone because they say sport na together thing. Sport and religion. Sport na movement. We talk the sport. Also, you talk the sport. My name na Buchi. Call me the Laba. I still be Tracy Chappelle, the one that they call Swore. Boko. Have a great day.